Lakhain ko ratrok Duarbagori MEC constituency diring thengkur terang arong Central School Eklavya Model Residential kikim kirang phanthom keba pharman an tangpon tanglo. Ahok Duarbagori angkang keparlo diring angkang along kimisen lokichalia hem mate school ka bithek si Eklavya Model Residential School piponlo. La solong diring aradatum school a hemlong lo pura aningarong chipiponsi la solong KEC pentong sikot pentang ponangji pumathaponlo. Bonseta kedam tanga pora hud banga khetum pen kham khiduna jok karbiang long along kemisen school nang ke palele de japhan birta chataya long pen penang an meme henono anong no josi penang an arni aphan labangso a school a hem kikimasai pangton pon koklo bonta labangso a school tangpon beknangji pumatha ponsi KEC pen lapo an lam chethan ponsi puthot pini arni an sai ke klempon along phanthom kep asai an ke klempa tangpon longlo aprang si nang letum kham mate harang ke bitung phan akero pi parpik lo je lada Duarbagori angkang diring along Eklavya school kim bom pu birta long si nang letum ke hum report la sela bangso a school ke kim bom la ke non 30% an lo si ningkan hini asapo banga khai ateng pasik sakpen ajok mate la kiki madim ta inglong aklam ka lidet pen ajok ningkan hini ne ningkan isi niang angbong ke la soda kim ke ington kok lo la sia ko non kim thulo non ke kim bange continue lo la bange ene ke 26 March am patangi mane patang nangi pusia guideline do central pen ke la si la bangso school nang ke kim la ke non BJP Sarkar lapenan part hetame karbiang long atan mas council kichari ake hai Dr. Tuliram Ronghang lapente Duarbagori an part hetame Duarbagori MEC an part hetame karbiang long atan mas council along sitame arpu kido education sar Richard Tokbi alang litung kabor pen ajok nelitung Duarbagori angkang kepap hinai mate kepap hihup inglong adim atok adim ta labang so school nai kim pot nilihin pen setame akeru pilo la pente diring arat pen setame nelitum akeru pipajur la solong diring arat anparta Duarbagori arat pen KEC kichari Dr. Tuliram Ronghang la pen Duarbagori MEC anparta KEC education Richard Tokbi aphan diring arat pen kavepin adim kaching thurasai nangke deng pipon thek la pen neke raba pot ninga klong pen kachuro pajir pon Diring pen Thomson Terang KTV News